Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua gorí de, hás gorí ar Rohingya mozlum koumolla rongin duka, rongin dukattún basi faribólla. Rongin duka hoó de híba bicí hótora bóle. E ziín OIC torfóttu ARU banai diyé, héntun itará ham gorér, ei sei híba óilde rongin duka. Toi furan óliyo, toi dekí no faro, añárar koumoré endó noya gorí ar, en gorí ar, dholi toli ar aile mottor, óde ói falla hén tare. Noya hotá hoiddé, noya hotá, ibá furan mamala, noya hotá hoitó saidde, aijja 19 tarík, 2 mac. E Rohingya koume, macállah, thaime thaime topic ókkol bodole to. Te ziín fothú agaira, ere Rezauddin tará ikká ikká duñre, hás gorí báiye ódode Saudi Arob, Saudi Arob ma durus kura, turus kura hábaiye, Allaye híbare híbaiye. Mar fore tu forilói tu na hadi dahaiye, macállah, Rohingya koumor mehénnot loi ar eriya. Te báiye hái ar bái thíki fara no manne, endilla, kessú háibolla táibolla aiye. Aile híyanore Rohingya koumor ham buli hoi ar óduna maincé ekka ekka héspetar gorí diya cúndor no. E to hodún maincé hoóde, ARU hoóde híba Rohingya koumor umbrella, híbaye Rohingya koumor mustakbel, híbaye Rohingya koumolla ham gorí faribó de híbaye, faribó de ói goillé fare de eri. Mane, ARU hoóde híbaye zodi OIC torfóttun uggúa ARU organization banai diyé Rohingyalla. Rohingya mozlumolla ziín decór mazé Mog Bormaye zulum ottasar gorér, itarar keda bála bafibólla, ziín dec bidecór mazé Rohingya ekka dorbodori hálot óiye, tarar uggúa komiti hísabe ekkeda solla mocuwara dibolla, Bangladecór mazé híjorot óiye, tarar ekkeda himmot borai di, tarar ekkeda mustakbelolla bafi faribó de héndilla. Rohingya koum háñca háñca ói zargói de híba Arkanor zobin Rohingya koumor dohótolla, Arkanor zobinor mazé keéne Rohingya koum ódode nosol Rohingyar híba zobin híyan, ziyán, Rohingya koumor híyanot keéngori foóñsi faribó héndilla ekkeda bafibólla, ekkeda, ARU hoóde híba, héndilla ekkeda platform, thík asé. Zodi ARU Rohingya koumor murobbi kuwalaiyare zodi ARU dhoóñr kuwalaiyé zodi háñc oreng hoóde óile íte zodi háñc fosón goré, hén, héndilla oreng hoóde óile íbaye organization íbaye Rohingya koumolla honódin ham gorí no faribó, no goríbo. Kiyá? Híte woton muhábbot goré de manúic no. Hítattu wotonolla kessú nai, híte dilottú ekkuare clear bafe baade dú félaiye. Clear bafe dilottú Arkan dú félaiye. Toi híte Arkanolla ham goríbo né? Arkanolla ham no gorér, en hoóde Rohingya koumolla ham goríbo né? No goríbo. Te Arkan hotá. Ziíne Rohingya koumolla ARU torfóttu ham gorér, goríbo buli hoór, híin bekkún hóssa maincé monga ham gorí no faribó. Rohingya koumor ham yián óiye de bicí kimoti ham, kiyá? Hotá óilde, 40 lákor mazé 30 lákor uore zodi dec cúri diye háñca háñca ói giyé hén hoódde óile 35 lák, 36 lák zodi ehón zobinot nái ar zobinot ói giyé hén hoódde óile koum híbare zobinor muhábbot foida gorí dite, zobinor mazé Rohingyar nosolore settle gorí diyar hén hoódde óile bicí bór ekkán kimoti ham. Bicí dhoóñr kimoti ham. So kimoti ham híyan endilla zodi hóssa, Azem Ebosi tarar dol, Datta, ibá Ismailla hoóde hítarar dol, héndilla zodi hóssa dhakku ókkol, hítarar dara zodi koumor ham óibo hoódde óile mani lo niki? Hóssa hoóde kiyólla hoódde óile Datta Ismailla hoóde híte Morokor president, Thungkin, ibáye en gorédde, Argentina ma ham goijjé de, en goijjé de, en goijjé de, hone gorér? Thungkine gorér. Hon torfóttun? Morokor torfóttu gorér. Hé no ni? Te ehón zettót mazé, Rezauddin, Mirasi DC híbaye Thungkin loiyaré, kessú na kessú hítara mani ham gorí ya uro boiçók ya tarár business area. Héndilla mili zuli háibolla, mili zuli goríbolla héndilla ekkán mani boiçók toiçók óiye dilor gán ar dila. Wakaruddin sáb, Allah jonnot nosib goró, zibá mori giyé goi, híba zettót mazé koumor DC boniyaré pec óiye, héttót mazé Thungkine ódode unduro sálla goijjé ikká ikká. Saudi Arobor mazé goijjé, oinno zagat goijjé, hér 10 zon 12 zon manúic loiyaré ódode unduro sálla 2012, 13, 14, héndilla goijjé. Eén uddá asé de, unduro sálla goitté aiccé, héttót mazé DC ye Saudi Arob giyé, Thungkine Saudi Arob giyé. Zaiyaré DC ye baade endilla bol kélar field loiyaré giya gorér, meeting gorér. Thungkine endilla ódode maincór góre góre rumor bútore fansalla gorér. Hér Thungkinore hoóde sóore zagói, noóile tolla hóbor asé, héen uddá hoiyé de asé. Thík asé? Ehón héndilla manúic híbare zettót mazé Rezauddine baade mili zuli gorí en hoiyé, yían bicí cúndor hotá, bicí cúndor. Mili zuli barak gorí aró hoó, barak gorí aró goró, héen ere ezzone no há diriya. Te hé hísabe ite Datta Ismailla, Mohima Ismailla zibá asé, Toi híte hoósat mazé brokóttu horok foóñiccé goi, DG dháhottu fothú mazé foóñiccé goi, hoósat. Toi héndilla zodi Moyima mikká hoósa maincé Ruáingar eto boro kimoti ham yían gorí faribó né no faribó? Azim Bái Bosir hoóde íte, Azim Bái Bosir zibá hoó, ítar fara macábalti baiccé de uggúa manúic. Hítara dherela diyé de manúic. Talla buli aré, talla buli tar baforé de dherela giya de, farattú baikkat goijjé de éilla uggúa manúic. Toi ze uggúa maincé farar ham gorí no faribó, íte uggúa decór ham gorí faribó né? Ze uggúa hándanor ham gorí no fare, farar ham gorí no fare, híte decór ham goríbo né, koumor ham gorí faribó né no faribó? Toi híte kolma cíka, endilla, ondilla, e sei. Wakaruddin sáb zinda táite zidún gibot gorá foijjé, hídun bekkún híte goijjé. Islamor dairar bútore te tákiyaré, ar ún bekkún ítar Wakaruddin sábore dairar baáre gorí diyaré, zidún gibot gorá foré, hídun goijjé. Kiyá? Íte hoóssa manúic. Bosir, Azim Bái Bosir hoóde híte be asas hoóssa manúic híte. Toi híte ekkán kart Rezauddin, Wakaruddin boiyé saiyé de ítare mani, Azim Bái Bosir ki gorí aré dolo falla zagar mazé córaf no híyan hoóde saiyé de. Toi híte híyanor muhtaj. Azim Bái Bosir hoóde híte híyanor muhtaj. Toi híyan zetómma Rezauddine hoiyé ya híte ki ói giyé goi? Asóle hoóssa maincé monga ham gorí no fare. Ruáingar ham híyan óilde bicí kimoti ham. Híyanor mazé jan diya foribó, mal diya foribó, wokto diya foribó, kurbani, hásti mithá diya foribó, endilla hodún kimoti ham asé. Toi hín endilla háñcca maincé ki Ruáingar mustakbal báfi faribó né? No faribó. Rezauddin óileyo no faribó, Thungkine óileyo no faribó, hondikka no faribó. Ruáingar ham ziyán asé, híyan oinno decór mazé complete settle no óde héndilla ówa foribó manúic, yá Arkanor zobinottún, Arkanor zobinolla mehénnot gorédde héndilla manúic ówa foribó, yá ze honó uggúa organizationor president ówa forer en hoódde, yá rir organization, yá borokor organization, zendilla komolla ham gorér hoódde híba, wotonot zaibo de héndilla, zendiki mastor Mohibullah sáb héndilla ówa foribó. Toi mastor Mohibullah sáb zodi héndilla zodi leader koumor muúntu aiyér en hoódde óile, háñcca leader kuwala de hítara táito dibo né no dibo, toi íbar mari félaibo. Hé no ni? Toi hoito saidde, ín bicí hoóssa maincé monga ham gorí no fare. Datto Ismailla hoóde, Moyima Ismailla híte hom thaimor mazé córaf bana ekkán uggúa bátor mazé Rezauddinor boithókor mazé yá hér fañs zon táibo, yá háñt zon táibo, uggúa rumor bútore hér ítara dawot diyé, íte fúrai giyé, íte bicí hoóssa manúic. Bosir hoódde, Azim Bái Bosir hoódde, híte hoódde de héndilla hoóssa manúic. Toi íte faralla baade hándanolla ham gorí no fare, ítara hándane baiccé. Toi hándane baiccé de maincé íte koumor ham goríbo né? No faribó to. Toi bicí hoóssa maincé monga ham gorí no fare, buzó né? Ar onora de fothú tothú loiyaré ítararé monga maincór dol goróra, híyan gom gorí bul. Híyan gom gorí bul. Koumor ham ar ekzonor decór mazé settle ói giyé de hé maincé no goríbo, gorí no faribó. Koumor ham, Ruáingga koumor ham, zobin lagedde hítarar ham háñcca gorí no fare. Zibáttu góror dorhar óiye híbaye gorí faribó de. Zibáye góror kimot buzé, híbaye gorí faribó. Rezauddin tara, ítara, uitara, Thungkin tara, ei sei zin asé, ítara óilde baár decór mazé settle ói giyé goi. Toi ítara ar ekzonor decór hókdar ói giyé goi. Ene wada gorí aré. Toi hítar arekkán decór koumolla ham goríbo, no goríbo to, gorí no faribó. Gorí no faribó. Iín tuáñra hánnak bola zuri aré hítararé viral goródde, na hezbetar goródde, theliyar, hítara theliyar de deriyaré. Toi ítara zodi ebar honó uggúa kuthor mazé zodi dorozar mazé ouzi no farer en hoódde óile, kuthor dorozar bútore goli no farer en hoódde óile, baáre fothú maribólla boói táa farer en hoódde óile, ze koumor ham kuthor bútore kanunor sáte zodi kuthor bútore ór mamela, te hére ukil loiyaré hotábattara solla mocora gorá foribó, ukiloré ze honó ekkán koumor hál halot buzá foribó, toi kuthor bútore táka foribó. Toi zodi kuthor bútore goli no fare de héndilla zodi Ruáingga koumor zin háñcca leader buli hoór hítara ódde óile, toi kuthor bútore ki hoór, Ruáingga koumolla ki báfer, ki hoór, híyan zodi zoce ki hoiyé, fáisala diyé de, ukile ki hoiyé de, toi híyan mazé pablik asé de, ítara ki fúinne de, kanunor manúic asé de, hín zodi no zaner en hoódde óile, toi héndilla maincé Ruáingga koumor ham héndilla hoóssa né ki no to? Toi héndilla maincé Ruáingga koumor ham gorí faribó né no faribó? Te tuáñra hodún fothú loiyaré hezbatar goróddiya. Zibá Moyima Ismailla asé, te híte hossa manúic, híte etiya hossa, tate gom nai, giya nai, fuain nai, beri nai, ei sei, ítara, ítar zindigi ki hossa noni? Toi híte Ruáingga koumolla, zindigi wala maincólla ki ham goríbo yó, ki ham gorí faribó yó, hítattún Sherif Bangla mojlisot dhaki hoto bát diye, dhakoti boiyaré bát hái faijje, hítarar fuare fé dure tala kafi. Hé, none? Azim Bashir hoóde híte decór baikát loiya dherla haiya manúic. Toi híte dherla haiya manúic en hoóde somazor baáre. Toi hítare zodi ebar honó uggúa hítar góror mazé zaiyaré zodi uggúa manúic, somazot táke de manúic, ya Kiristanor somazot ók goi, ya Yurop Amerikar somazot táke de héndilla manúic ók goi, héndilla manúic uggúa tar góror mazé goille en hoóde yián talla behétor sobse boro. Toi hítara héndilla hoóssa manúic, toi hítara monga ham gorí faribó né no faribó, no goríbo. Toi tuáñra ARU torfóttu óibo de héen teén hoóde híte besa zaito saádde. Ziba ARU hoóde íba bodda platform ói. Ruáingga koumolla 57 dece ekkán bála bafibálla banai diye híyan mana za. Toi híba morotfua boniyaré ham goré de, dorodbon boniyaré ham goré, yó dóile górola. Híba koumolla, decólla, gór, hámaha gór híyan banaibálla, boni táibolla. Héndilla mehénnot goré de uggúa murubbi tíya gorai de dóile. Híyan sóiyi ham solibó, híba sóiyi organization, thík asé. Ar zodi híyanor mazé háñccua boinne en hoódde óile, moiyumaye zodi giya gorér en hoódde óile, hezbetar gorér, Bombay zaiya moiyuma ór en hoódde óile, te háñccua zodi híyanor murubbi ór en hoódde óile, ham óibo né ki no óibo to? Te hotálla háñccua maccua ei sei ikká tikká híinore hezbetar no goró. Ar hodún maincé hezbetar goré, bera sómot dór guzori guzori ar hezbetar goittó sar. Toi híte uggúa boiçókor, uggúa bátor dótor entezar mazé asé de, buijjó né? Noóile uitar báiyor faijama keliya naça dóri 24 gónta olomma faijama naça beraiyaré rakíto. Mane bera solim hoódde híte. 24 gónta faijama naça olomma bera rakíto, than maitto de. Wakaruddinor mar, boin, ikká, egana, guccí, attiyo sózon, ín bekkúnor faijama naça dóri than maitto hone, bera solime. Toi ya híte hoódde ikká no, ikká no, hítar mede ya koume juab diya cúru goijjé, híte hoódde no hoóde. ARU organizationor uggúa boiyaré hoto bát haibar no, sókka foto maribar no, sókka hoiyaré híte berberar. Híte hossa manúic ódde. Híte hossa manúic zaré fuaye zuta loi maitto sa, berberos keén hoó. Toi íba hossa manúic to, ere hossa manúic íne koumor ham no goríbo, no goríbo. Toi acá gorí de hossa maincóre hezbetar no goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baitta ma lamba ói zargói.